teške igre. Dobar dan i dobrodošli na prvenstvenu fudbalsku utakmicu Beogradske zalske lige 20. kola između OFK Mladenovac i FK Sremčica. Za OFK Mladenovac nastupaju Marić Nikola 1, 2 Rajković Nikola, 3 Maksimović Miloš, 4 Vukićević Đorđe, 5 Čokić Dimitrije, 6 Stevanović David, on je i kapiten, 7 Kostić Nikola, 8 Milić Vladimir, 9 Đorđević Milan, 10 Matejić Darko, 11 Marinković Miloš. Na klupi su Pavlović Stefan, Kretić Goran, Milošević Luka, Stevanović Filip, Nikolić Miloš, Maksimović Filip, Stevančević Milan. Trener fudbalskog kluba Mladenovac je Goran Spasić. Molim da ih pozdravimo jednim velikim aplauzom. Za fudbalski klub Sremčica nastupaju 1 Brković Uroš, 2 Hudović Uroš, 3 Ristivojević Uroš, 4 Brkić Nikola, 5 Milošević Aleksa, 6 Savić Miljan, 7 Sekulić Luka, 8 Peručica Velibor, 9 Radović Stefan, on je kapiten, 10 Jeremić Slaviša, 11 Mladenović Stevan. Na klupi su Filipović Aleksandar, Zajić Nikola, Milutinović Nikola, Medan Luka, Pajić Nikola, Stanković Svetko, Savić Slobodan. Trener je Saša Stojadinović. Utakmicu kao i do sada, molim vas da jednim velikim aplauzom ispratimo naše Petriće. Velika podrška za naše Petriće. Utakmicu kao i do sada prati budno oko sudijske trojke. Glavni sudija Milenković Miroslav sa svojim pomoćnicima Krstić Nemanja i Bratić Nemanja, sva trojica su iz Beograda, i delegat je Delić Momčilo iz Lazarevca. U ime uprave fudbalskog kluba Sremčica želim da se osjećate dobro, da navijate za svoje miljenike, da vas zamolim da gledate utakmicu sa svojih sedišta, da se ne naslanjate na ogradu. Nemojte štedeti glanove i aplauze i neka bolji pobedi. Živeli! Dačo! Hajde! Ovde! Pijte, pogledaj se lud. Boga, druga strana, pače. Na pamet. Kole! Hajde! Postavi! Stani malo kod lopti,
Igramo, ništa, igramo dalje! Bliže! Izađi! Johnny, na liniju! Faul, ej! Iza lopte, Smiki, iza lopte! Ajmo iza lopte! Ja kažem, pričao sam je na delu 6 puta. Kole! Druga ide! Miljane! Čole, još malo! Kole! Igrača, 9, ajde! Bliže! Milke! Izađi! Ajmo, postavi opet! Postavi opet! Odmah svađate koji kurac, nije? Maro! Dobro je Đole odići, šta? Ne, čekaj, Maro da izađe, nije mu ovo gotovo. Bravo Đole, ajde igra. Ano druga, ej! Čo? Geri, lijeva, Luka, druga Beži! Može, gađi ga! Probaj si ga! Bliže, Johnny! Bravo, Maksu! Probaj šut, probaj levom, probaj! Bravo, Maksu! Ajmo, odbijena! Još! Gorman! Izađi! Ajde, zmija, ajde! A znam, brate, nekad dođe ispred da to ne može. Čekaj, kad mu da! Sad! Može! Pusti.
Začo, to traži, začo. Ne faula, bez. Dobro, dobro, dobro! Ajmo, Peli, bliže, bliže! Bliže, bre! Šefe, ovdje, ej, sudija, ej! Ej, Davide, gotovo, bez priče, ajde. Šta ćemo sad? Šta pričamo sad sa sudijom, a? Ajde, igraj futbol, sudija. Dobro, Siki, ej. A dobro, nemoj, neću to, brate, neću. Pa nemoj ti da mu pričaš sa 70. Mama, ja tebe ubio i ja smo opet to isto, ja tebe ubio. Pusti to, nema potrebe da otvijamo ništa. Ja i ti idemo, ja tebe ubio. Nemoj tako isti Onda nismo oboje isto. Jesu. Neko se Nemoj. Nećemo ništa zaštralo, nema potrebe. Organizuj, Danko, organizuj ti! Dobro, ti Maksa, levo, desno, ako ovdje, to je to. Ej! Pače! Pače! Ajmo, Beli! Kako je, nije korner, zakrče je dobro. Nisam da počne. Ne, prvo ovo je dobro. Leva strana, ovdje sve na jedan način. Gledaj, sine, gledaj! Bravo Kosta, dobra!
Zmija, daleko si, Miki, ni gore ni dole. Čekaj. Ti, Milke, ti! Čisto pas, ej! Bravo! Bravo, mali! Bravo, Johnny! Dobra Zmija! Čekaj, Davide! Ti, Milke, ti izdrđe! Čole, skupi, čole! Leva noga! Tako! Ajme, igračo, bliže, ej! Postavi, čole! Ne uzdi neko s njim! Ide duga! Ko? Jača, Kole, bliže malo! Priđi na 16, sine! Priđi na 16, Kole! Priđi, Kole, na 16! Priđi! Dobro, odmori, polako! Odmori! Ajmo, Johnny, ajde! Polako, Mara! Kole, šutni je, sine, šutni je, levo! Ej, Kosta, nema tu više. Tapa nek ode preko balona. Polako, Makso! Napred, sine! Tu pače, nema duge, bre! Milke, ti kasniš! Bravo! Levo, da vidim. Sam, bliže, Kole! Jeste, tvoj bio. Šefer, pa ovdje je bilo, maš to. Hvala. Dobro, ti ovdje. Čore, tu sine, postavi! Bliže! Milke, budi prisutan, tu na penalu, budi prisutan! Izađi! Bravo, čovjek! Ajmo odbijena naš, probaj odbijenu! Legu pola 6, došli kući 12. Dobro, sve dobro! Dobro!
Ako je duplo! Bravo, Brko, bre, odgurni ga, pa šta bude? Pače, do njega! Jedan! Bravo, deco, bravo, momci! Bravo, deco! Milke, nemojte u liniji! Jedan malo, jedan nizak, gledajte se malo! Jer da bi bila odbijena, znaš, da bi bila odbijena naša! Izađi! Bravo! Lako, Makso! Ja snimim gdje, pa ti kaže. Imaš leđa! Zole, ne možeš ništa da uradiš sve. Pokušaj ti, imaš čistiju. Tandrče, ne može, odskočila mu jedan, drugi put. Ajde, ajmo dalje. Ne u liniji vas dva, jedan ono. Gledajte se. Neka dođe jedan do 10. Posebno kad je duga, sine. Boču stani, leva ruka mala. Nemojte se pozicioniraj se, da imaš na glavi čistu. Nemoj da postaviš poziciju. Sine, pa ovdje je zašto? Aki out. O, ja. Ti zmija! Bliže, dođi Kosta! Ajde, Mateja! Bravo! Pola metra, majstore! Kad ne valja, brate, šta? I on vidi da ne valja. Bravo! Odmori! Maks, odmori, bre! Pa ti idi izvedi, odmori ih malo, čoveče, ne može da se izdrži. Zmija! Pusti, brate, aut, ti šta mi ti izvodiš na brzaka koju pičku mater? Štezili mi se. Zmija, pusti aut!
Leđa! Dobro, dobro, dobro! Ajde, Martina! Vrati, pače! Iza! Beži, Zmiki, beži, Zmiki! Beži! Beži dole, Zmiki! Ovo je sad bila bela. A dobro, ne vidim. Šuti se! Bravo, Brnico! Ne čitaj, ne čitaj! Ne čitaj! Bravo! Zapalili se zato što je sve tu. Može pa. Zmijo! Priđi Matej! Priđi Matej! Spale, ko je šutirao? Mariković. Evo, ne se si lejamo, priđi Matej da probamo taj pregledavanje. Kako? Zmiki! Zmijo, daleko od Mate, priđi tu! Pokušaj prvo da to. Tako je. Napred, napred, Pole! Čole, ostaješ, sine! Staje, Makso! Da to, pomeri levo, da to! Neka sad, stižeš ti, ajde! Jebate sami da ga Nazad! Neće! Nazad je! Johnny, skupi, Johnny! Bravo, Crni! Čole! Smiri, smiri, zatvor, zuri, Johnny, bravo, ajde, ajde! Ajde, ajde, Kosta, doći, ajde, dolazi kuti ja kažem, ajde, dalje. Evo ovdje, evo ga! Čole, ti, Čole, ti! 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 Eto! Vrati faul, ej! Vrati faul! Čine, pa ukrati 2 metra, ej! Jebo, sad će zajebe. Mateja! Ajmo jako, prvi! Neko sam ovdje pričamo s njima, brate, batalite ih. Ajmo, Đole, jako! Znaš, Mateja! Šta pričate, jebote?
Ej, deco, idemo dalje, ništa, šta? Šta ima veze, idemo dalje, futbol, šta? Kakav problem? Dobro je, sve je dobro, nastavi samo. Johnny! Da idem, balonjara od pola terena. Idemo dalje, sine, idemo dalje. Sviraj prebili nešto. Ne kuvaj više, bre. Ovdje kod tog Burazera bilo nešto kod toga. Nama Mateja iz Mija otiši po liniji. Umjesto da budu oni centralno, mali teret. Da oni treba za tu grešnu zadnje linije uvijek otiši. Mateja centrira iz Mija, gledaj ga dole. Gradi ga dole, gradi. Mateja! Ajmo, crnite, ajmo! Ajmo, Dačo, diži ekipu, Dačo, ajmo! Bravo, Dačo, bravo, majstore! Ej, bre! A pistola ne stavi one slušalice, jebem ga u Zmijo! slušalicu, ja. Zmijo! Ma šta čuti, koga jebem? A što sad sviraš to? Hajde bre! Zmijo! To sviraš, pa malo pre ništa isto nisi Ti, Zmija, budite blizu, tu u centru, ej! Nemoj to da radiš, Svi majstore, ti! ista situacija. Budite malo blizu vas, neko blokovno, blizu! Sine, nijedan takav nama nisi svirao, nijedan! Malo ti imaš isto takav za napad, ne sviraš, sad sviraš dobro. 2 metra tamo. A nije dobro, sine, da je dobro, ne bi ja rekao. Nećeš na mene. Daj, veš ovo!
Ništa, sve dobro, samo igri dalje ovako, sve dobro, idemo dalje. Ajde, ajde, diži se gore, ništa se nije desilo. Bravo, djeco, bravo. Mateja, mora budete malo... Viki, znaš, tu da budete vas na blizu, daleko su stali. Ako šipca nema kome. Može, sudija. Danas! Mačko, 2 minuta tačno, majstore. Aj malo neka. Jede, Stevo! Stevo! Tu, Stefi. Petak. Može li, sudija? Sudija! Beži, Pače, beži! Čole, tu je naša, ajde. Rade jedan. Nisi tu da vratiš loptu, nešto da hvata. Stav matori, pa neka je vrati i ostavlja između njega pola metra. Baš, vidi, ali naučen, ali mu to neko rekao da baci ovdje, pa neka je vrati u teren tamo. Bravo, doktore! Tako, smiri začu kad si tu, bravo! Tako šta će da ti ne širi radi 15 minuta. Ajde, mogu ušti utak. Ajmo, Zbior! Ajmo, crni, ajmo, crni! Čole! Ajde, Čole! Ajde, igramo futbol, ajde! Pače! Igraj, mali, igraj! Idi, Zmijo, zasmetaj do kraja, zasmetaj! Bravo, Đorđe! Dobro. Mala leđa! Raširi! Radi Stevo! Pesa! Hajde pomoć igru, kolegi! Paček! Aj brže, ej! Na 16! Evo! Preuzmi, Milke! Preuzmi, Milke, Čole! Idi, Pače! Zagradi! Dobro, deco, dobro, sve dobro, idemo dalje, ej! Super, ajmo dalje, samo noga, ajmo!
To nije uvijek vidio nešto moje strane. Ja su i... Leđa, leđa! Jeste, ajde dalje, ajde, ej! Dačo, ej, jeste, pomeri gore, uzmi igrača, ajde. Ostavi je Mirke, ostavi, ajde. Dobre, spusti. Davide, dva imaš, ej, zovi jednu. Davide, dva, zovi jednu, brže, zovi koleta, kole. Ajmo odbijena, priđi malo, izađi jedan čovjek, ti ili Milke, izađi slobodno, izađi! Ajmo! Izađite s njim, ne može je prima tu, pa to mogu vidim i ja. Leđa, Dačo! Ajde, Mateja, vrati, ajde! Sine, još malo vam, još malo vam, odbijena na penalu, odbija se na penalu, budi obazriv, tu! Može sudija, može sudija! Leđa, Dačo! Bliži sad, Dačo, sad! Ajde, Kole, izađi, pomeri! Ilaj, braj! Centriraj! Dobra!
da napadamo loptu uopšte. 3 dobre bile, brate, da napadnemo samo jednu da je skrepimo. Šta je, Mirke? Sve dobro, idemo dalje. Ej, dobro, alo. Sačekaj samo znak. Sačekaj sad. Gospodo, nakon isteka. Imat ćemo još 2 minuta. Nakon isteka. Treći, četvrti. Vrati gole! Vrati gole! Ovo je to. Gužva je, Čole, gužva je! Palci leži! Zbaci kole! Zbaci kole! Evo! Dođi ovdje. Račo! Napadni onu loptu. Loša procena i... Napadni. Sad ovdje više baš udara i čuta. Bilo da im sve ima, da i sve izgleda. Znaš, kurac, ja mislim, znaš, ima sve da izgleda. Staj, da biste baš udara i čuta. Pičke, a ovo ste jaki, pičke jedne. Ja, daj, ti baš udara i čuta. Daj, veliki ti kao. A ti si u trenerci, majstori moj. Ja kao, buku se zelo. Ajde, naravno. Mislim da vidio, kod je... Eri, pusti, Eri, iza njih. Ček, onda vozi dalje tako. Evo, tako je. Sad mu dođe. Luka, Beži dole, Mateja, beži, beži dole! Beži kolec gore kao Matej Beži kolec! dole! Ike, beži jedan pas! Puni tamo! Puni tamo! Uđi kole! Jo! Daj ga bre! Puj je! Osta mu tela iza, kratko nizi, osta mu iza, dobro je što bilo da bi. Puj je! Ne, odbio se to, ali da primeš bilo što bila njela da zaostane 2 metra slučajno, na grešku da zaostane. Bravo! Sekuna vijaju. Ajmo crni! Ajmo, dečko! Ajmo crni!
Izađi, Johnny! Isteraj to! Ima faula, ej! Okreni, izađi! Skupi, Mateja! Skupi, pače! Izađi! Ajde! Guraj, Stepi! Javi mu se, Luka, ajde čučamo, ej! Bliže, zbio! Bliže ovamo! Ko ne priđe neko, jebe mi! Prva, Đole! Stani! Ajde! Skupi ovdje! Ti za Maksu desne ruke. Aleksa gleda! Brži si! Dobro, lijepo. Dobro, ej! Premesti! Blizu vamo! Evo! Može, Mosko! Čole, 10! Hej! Krenci put, alo! Čole, slobodno, ide slobodno priđi. Iđi po centrali. Evo, ajmo! Beži, Zmike, ako nije došla, beži unutra! Ajmo crni! Ajde danas, bre! Priđi, Čole, priđi ti ili Mirke, priđi! Priđi slobodno, sine, pusti ga! Hej! Probaj! Bravo, Davide, majstore. Mateja! Pod baku, ej! Johnny, još su vam, još! Daj me, nemaju padavicu, valjda, majstore. Mateja, stej! Matej!
Hajde! Hajde! Hajde ja! Vidi bre! Vidi! Priđi, zbijaj ti, priđi! Ubre, ruka! Kaj jebo! Odavde se vidi da je gol out. I on stoji na 3 metra i sve situacija ovako što jeste, nije poslije mi kao nešto kukamo, ali odavde vidimo svi 70 metara da je gol out. A šta možda mu sugeriše on, njegov to je na 3 metra, odavde se vidi da je gol out. I sad iz ovakve situacije primiš gol i rešiš ti utakmicu. Šta je, evo te, gledaš u pičku matru kad se vidi. Gazi mu! Bravo! Gazi, pači, gazi! Gazi! Šuti je, sine! Sedi dole! Svija! Svija! Ajde, igra bre! Ajde bre! Ajmo crni! Bravo, ajde, daj ga pače bre više! Ajde, daj ga bre! Ti ćeš da ga daš danas, ajde! Ajde! Ostavi se, ajde! Kuda? Priđi ovdje, priđi jedan, ne! Priđi ovaj! Evo Boki, evo Boškice, evo! Probaj tu čole, ranije sine! Bravo! Čole, pogodi žokice, molim. Ajde, drugu. 3 metra je vaši žene. 8, već. Neđa. Ajde. Nemoj! Golman! Dobro, premesti, dobro, ajmo! Vikti, skupi! Šut! Ajmo crni! Ajde! Proše! Sačekaj da se namesti daži! Čisto iz auta! Vino da ne! Ajde, Mato! Ajmo, Viki, uključi se!
Daj bre, jevo, što mi? I ono dok ne staje. Nevjerovatno. I šta sam kao što mi? Nevjerovatno, pravite ludili. Pače, evo ga 6, uđi slobodno. Ajmo, svi krajmo. Dobro, Makso, čuvaj se. Čovek, probaj, sine. Pa probaj, bre. Probaj. Ajmo, sine. A traži 9, jebe mu, matne. Dobro. Čovek, traži 9. Na mesti si traži 9. Mateja! Viđi! Leđa! Mateuse, sine, Mateja, idi sine, idi. Mateuse, ne daj da se uvlači unutra, u pravcu zida, ne uvlači! Izađi, isteraj, ajde, izađi! Bravo, Milke! Bravo, Milke! Ajde, pistoli, ajde!
Lopta da nema. Pričaj, gledaj! Uđi! Može lopta, šefe. Nema skoro biti treći. Neka trčat će poslije po loptu kad se budu primili. A ne može ta, nije ta za igru. Evo ga. Znam bre, brate, svirni faul ako jeste odmah, nemoj posle 3 minuta, jebo. Kako ti je to fora, jebote? I jebem u mater mu jebem. Ako je faul odmah je faul, čoveče. Dole, idi, nemoj da mi ostaješ, idi. Za kornu, idi, traži prostor za kuću. Nemoj da mi ostaješ u mačolu. Šefe, sudija, ako je faul, odmah je faul, nije posle 3 minuta, čoveče, ej! Daj te fore, je, 2 kore da ste nam ukrali, jebote. Kreni, Đole! Gore! Dobro, čole, dobro, aj! Čole! Ti si na igru! Čole! Neka mi napravi karton za stakle, treba mi ovo, brate. Ne treba mi ovo glupo stola, brate. Ajde, to je sine bre. Prvo da je svirno žena.
Dribli ga bre 1 na 1 i bre u napuni, Mate, napuni! Luka, isprati do kraja! Hajde, Zmiće, hajde! Luka, skroz skupi, Luka! Stefane! Ti Steva! Steva Dobro, nije ti bio, šta se? A gledaj, a šta ti je danas, sine? Šta ti je danas, bre? Da li je moguće više? A uzmi nosi je kući, jebati, materi. Leđa! Leđa! Dobro si da snimam danas. Pa isto kod Andreja, sine! Ajde, majstore, ej! Pa vidi ti šutira loptu, majstore, treći put. Pa vidi ti treći put. Ej, ej, ej! Igrajte tu, igrajte! Svine malo te između. Ajmo malo, čovjek! Ajde! Može, čovjek! Može, a? Čole! Idi tamo! Sine, idi slobodno! Idi, čovjek, idi, sine! Mišo! Čovjek! Može! Okej!
ajde. Bravo, Zmice, bravo! Ej, izađi bre, izađi! Ne uvlači se! Izađi! Sudija! Sudija! Pa daj mu! Ustavimo mu daj! Mato, daj mu prva stativa gol, jebo ti ide na čitanje. Pa ide na čitanje, brate, pa. Sudija! Sudija! Pa izmena, šta je? Fole! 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 Pićo! Pićo! Izađi! Izađi! Mišo! Nemoj to! Idemo gore, čovjek, vidi na pitamo glavom, ajde! Vilke! Vilke! Ajde, pa šta ćemo sad? Ajde! Kimi! Uđi, Pićo do kraja, ej! 9, bre! Makso! Ti, Maksane, leva, tvoja, namestilo se sve! Dobro, koji kurac. Gleda ga, ne bi mi dalo više kola.
Dječanske uspjehe. Pa treba da šuti golman lego dole na povrastu. A jebi ga, treba u toj brzini, jebi ga. Sine! Slobodno! Smeka! Daleko si, Đole, daleko si, sine! Daleko si, hej! Dobro, Mateuse, dobro, idemo dalje, ajde! Okreni, ej! Ajde, imao si malo pre, Medak! Šta je sad, ajde. Medak! Kako me tadišeš, ajde. Luka! Ima 15 minuta. Sam! Napred. Čuka! Uđi, Mišo! Uđi! Centriraj me! Dobro, Fićo, ajde, nema već, ajde. Daj mu ovdje, pusti ga tu, navuku se mu vrate, dopusti ti. Ajde, Fićo, ajde, nema već, ajde. Ajde, bre! Ajde, beri, tisni! Ej! Bez faula! Naša! Bravo, naša! Ajde! Okreni se tu, raspored! Bravo, Fićo! Centriraj, pamet, Makso! Evo ovdje! Ajde, Fićo! Ajde, ne teraj se, sine! Fićo, ajde! Centriraj! Kako mislim? Jeli! Zađi ispred! Napred! Slušaj, Fićo, kad ti kaže idi slobodno. Fićko, ima 10, idi tamo, slobodno. Zamoli ga, ej! Sudija! Mišo! Ajde, nema veze, ajde, gotovo. Ja negativno, imamo neku rezervnu loptu, nećemo ni jednu, do kraja. Ne, lopte nestale.
bez traga i glasa, on je za igru. Pa znam, ubacio mi ovu, brate, za trening B klasu, oni dok se igra, pa znam šta, i ne može da se nađe lopta pola sata. Mislim, nije fora, ali ajde, nema potrebe, ali tu su sve sitnice. Ja tražim uvek loptu kad dođe jedna lopta sad. Gaska! Gaska! Ali ima faula, šefe! A? Kako ono ima? Briga me! Bravo, mlade! Bravo! Evo, ajde! Bravo, Beli! Evo! Hajde, Davide, ustaj, Davide! Znači, kako je ovo da se može priči, neka prinese sljedeće. Mačko, bez priče, ostavimo loptu, ne tražimo frku, imamo kesu. Kaži ostalima! Izađi, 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 bre! Evo 11! 11! Evo! Keso! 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 Levo, boci! Levo, na štetu! Stefane! Pa minut traje faul, čovječe, Dvojica, ti Miljan i Meda! Keso! pa vrati mu faul, sine, šta je s tobom, bre? Luka! Luka! Aj, diži, gdje to? Uđi, Mišo! Eto! Ajde! Igraj, Marko, igraj! Bez ruku! Bravo, Johnny, bre! Obane! Obane! Sad sve vidi, sad odmah vidi, bravo, majstore, bravo, Spektovi, sve vidi sad odmah, malo prije ne vidiš malo. Kakav si pičke vukunja. Ti isto, jasno, bila.
Davide, daj svaku Miši, dođi, aj, Mišo! dođi. Ti! Krislo zadi, mora se trči. Krislo zadi. Goni, goni. Šta sa vama na Makso, Samo je digni u srce. ti, Đole, i Đole. Centar sud, Đole. centar sud, centar sud, centar Celu sud. utakmicu, celu utakmicu. Aj, daj god se. Centar sud, hej! 3. Pojuri, Kreto, pojuri! Đole, sine! Đole! Trojka ste, 300! Ajmo, daj ga, Đole, ajmo, daj ga! Makso! Boli me bre kurac bre više. Svima ću ja da tikam jajce da drkam kurac. Ajde vamo, pusti ga, Čio! Ajde vamo! Svi ljuti. Bliže! 4 sam! Ne, nego ću onda mi zapali cigaru danas pa će da mi izađe ovdje. Ali, pusti ga! Stefane! 9! Stefane! Leđa! Leđa, vatali se! Postavi Mile! Tako! Ajmo, Kreto, ajmo! Još! Evo ga. Ajde, Luka! Obane! Uđi, Smio, nema opsega, bre! Duga! Idi iza, bre, Fića, stati tu! Idi tamo, bre! Tamo je gol! Još! Sredre! Još malo, bre, ajmo! Ajmo, Maksu, da idemo, obradio si! Ajmo, Fića, ne pise! Dobro, ajde, Ide iza! Ima li nam faul, ej! Neće da sviđa to! Još, Mateja! Evo, ima li nam faul za nas? Šta ti je? Mateja! Neće to, majstore, dođi, izbori se za nju! Samo to tražiš, kaj majke ti, brate! I onda praviš faul, jebemo majke! Dobro, ajmo! Neto! Na skop, dole na skop! Izborite se! Može samo, majstore, može i samo! Navlači, bre, jebe! Pa koliko sad vučeš, bre, jebe! Koliko išu da vidi, koja te si namota, bre! Nema da ti si namota, da ne smota toga da te vidi! Koliko izgleda? Koliko mora da bude? Kaži mi što osmici nisi vratio formu. Nije okej, majstore! Nije, brate! Vrate mi! Higa, Beli, higa! Beži gore! Beži gore!
Stiže bre, Makso! Tako! On je ga mučio! Ne može se promeniti. Sine, dalje moguće. Svaki fal može dođe. Može. Jel može, majstor, jel može igra, ej! Makso, jel možeš? Ajde, pusti loptu, ne dire, promeni, ajde. Gazi! Čovjek! Pusti ga se! Ostaješ! Diži bre to! Vidi čovjek, vidi! Ne, Veso! Ovo bre, vidi sve, Zmija! Brate, deba, dižeš to drugi, treći put dižeš! Ajde, dižeš put! Kaj lupaš, jedan put, Samo beg još malo, ajde još malo, samo još. Ajde,